أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن. إذا فكرت في ندمي عليها عضدت أناملي وقرعت سني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. اللهم اجعلني خيرا مما يظنون ولا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حبيبات، تكلمنا في الدرس الماضي عن القرآن الكريم وعن حفظ القرآن الكريم. تكلمنا
وتحدثنا في عدة نقاط. تحدثنا عن أهمية القرآن الكريم في حياة المسلم. تحدثنا عن البنود التي لا بد أن نراعيها أولا قبل أن نبدأ بحفظ القرآن الكريم. تحدثنا عن النية وعن تجديدها، ولماذا أحفظ القرآن الكريم، ما هي نيتي وما هو قصدي من حفظ كتاب الله تعالى، وكيف أجدد هذه النية وكيف أخلص عملي لله تعالى بحيث يكون حفظي له سبحانه وتعالى وحده لا شريك له من الأهواء ومن حظوظ النفس. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, telah hadir bersama kita Syekh Ahlam Al-Mukarramah. Insyaallah hari ini kita akan membahas tema lanjutan bulan-bulan sebelumnya, yaitu kiat menghafal Al-Quran hingga mutkin bagian kedua. Sebelumnya sudah kita pernah bahas beberapa poin terkait bagaimana atau kiat menghafal Al-Quran hingga mutkin. Di antaranya pentingnya Al-Quran dalam kehidupan seorang muslim, terus syarat-syarat apa saja yang harus dipenuhi sebelum menghafal Al-Quran, terus seperti apa niat kita, kenapa kita harus menghafal Al-Quran, terus bagaimana cara memperbaharui niat kita, sehingga dengan poin-poin itu kita bisa menjadi ahlul Quran yang mempunyai hafalan yang mungkin. ثم يا حبيبات قلنا بأن على من جدد النية بحفظ كتاب الله تعالى أن يعزم على هذا الأمر ومباشرة يبدأ. فمع العزم لا بد أن نبدأ بفعل الخير الذي أردناه. إذا هبت رياحك فاغتنمها فإن لكل خافقة سكون. كلما جاءت لك همة لعمل خير لا بد أن تبادر بهذا العمل قبل أن تفتر هذه الهمة وقبل أن يبرد العزم الذي في قلبك. عزمت على حفظ القرآن الكريم مباشرة ابدأ بسم الله الرحمن الرحيم مع الأخذ بالشروط والضوابط التي سنذكرها إن شاء الله. Beliau menyampaikan bahwasanya bagaimana kita memperbaharui niat. Jadi ketika kita sudah mempunyai niat atau tekad yang bulat untuk menghafal Al-Quran, maka saat itu juga harus disegerakan atau harus dimulai sebelum niat itu melemah dari hari ke hari. Jadi setiap orang dari kita yang memang sudah punya tekad atau azam yang kuat untuk menjadi penghafal Al-Quran, maka saat itu juga harus dimulai segera, karena ketika ada kata menunda, maka beliau menyampaikan tadi akan ada yang namanya azam itu akan melemah dari hari ke hari. Jadi intinya menyegerakan tekad yang bulat itu. ثم أيضا ذكرنا بأن لا بد لكي أحفظ القرآن الكريم أن أعتمد على طبعة واحدة، على نسخة واحدة من القرآن الكريم، بحيث تكون هذه الطبعة واضحة ومنتشرة، تكون واضحة ومنتشرة بحيث لا قدر الله إذا ضاع مني مصحفي، إذا سافرت ولم آخذ معي مصحفي، إذا حصل أي أمر من الأمور بحيث امتنع أخذي لمصحفي للمراجعة، يكون هناك مصاحف أخرى كثيرة أستطيع أن أحفظ وأن أعتمد عليها في مواصلة حفظي أو في مراجعتي. Yang kedua juga beliau telah menyampaikan bahwasanya ketika azam tadi atau tekad tadi sudah kita mulai, maka hendaklah memilih mushaf satu saja, mushaf tertentu, yang mana mushaf itu adalah mushaf yang memang banyak yang sudah tersebar luas di kalangan kita mushaf itu. Supaya apa? Untuk antisipasi kejadian-kejadian yang tidak kita inginkan. Misalkan mushaf kita tiba-tiba hilang, atau kita lagi safar kemudian mushafnya hilang. Jadi jika hal itu terjadi, maka itu tidak menjadi penghalang bagi kita untuk terus melanjutkan hafalan yang sudah kita mulai, karena kita bisa mendapatkan jenis yang sama di tempat yang berbeda. Jadi
hendaknya menggunakan mushaf satu saja yang kita pilih, yang mushaf itu memang sudah familiar dan banyak cetakan-cetakannya yang bisa jadi kita bisa dapatkan di mana-mana. وذكرنا بأن عقل الإنسان يعمل مثل آلة التصوير وأيضا العين، بحيث أنك إذا قرأت أي آية من كتاب الله تعالى تحفظها فإنه مباشرة وإن كان غيبا يظهر إلى عقلك الصفحة والمكان الذي توجد فيه هذه الآية. لذلك هذا هو الذي يجعلنا نحافظ على طبعة واحدة في المصحف، لأن أصبحنا نحفظ موقع كل آية في المصحف الكريم بعقلنا حتى ولو لم نرى. نحن حفظنا هذه الصفحة وإن حفظنا بعدها صفحات كثيرة، ولكن نذكر هذه الصفحة، هذه الآية في أي صفحة، في أي جهة، في أي موقع، في أي سطر، هذه أيضا نحفظ مكانا، لذلك نحافظ على طبعة واحدة في Al-Quran Al-Karim. Di antara alasan juga kenapa kita harus menggunakan satu mushaf, akhwat sekalian, supaya karena akal manusia itu seperti fotokopi. Jadi apa yang dihafalkan, apa yang dilihat, apa yang direkam oleh memorinya itu juga terbayang-bayang gambarnya atau posisinya atau jihadnya. Jadi ketika nanti kita pakai mushaf satu jenis mushaf saja, nanti itu akan pengaruh dengan penglihatan kita yang posisi-posisi ayat, terus peletakan ayat dan surahnya itu akan terus terbayang ya di benak kita, sehingga itu juga mempengaruhi hafalan-hafalan ke depannya. Nah, itu juga bagian dari alasan kenapa kita harus menggunakan mushaf yang sama selama proses penghafalan kita. أيضا ذكرنا العناية بالمتشابه من الآيات بأن نركز عليها ونعطيها الكثير من الاهتمام، لا سيما التي هي متشابهة تشابها لفظيا. Juga beliau menekankan sebelumnya, kita juga harus benar-benar memperhatikan, memberikan porsi perhatian yang lebih terhadap ayat-ayat yang serupa. Ya, khususnya serupa dalam lafaz. Jadi itu juga beliau tekankan supaya nanti kita tidak berat ketika menemukan ayat-ayat yang serupa lagi. Karena kita memang sudah memberikan perhatian khusus di mana persamaan-persamaan ayat itu mutasyabihatnya dan seperti apa lafaz-lafaznya. Ketika kita memberikan perhatian seperti itu, insya Allah akan makin memudahkan kita untuk memungkinkan hafalan. أيضا تحدثنا عن كثرة الاستماع إلى القرآن الكريم في أي وقت. ليس له وقت محدد، وأنت تعملين وأنت تنظفين وأنت تطبخين وأنت في الطريق وأنت حتى وأنت تنامين، إذا استطعت أن تفتح القرآن فلا بأس، لأن كثرة التكرار تجعل هذه الآيات تطبع وتنسخ في العقل brain. Juga beliau sudah menyampaikan sebelumnya, ini sekedar murojaah lagi ya, biar kita lebih mantap. Adalah banyak mendengarkan ayat-ayat Al-Quran. Jadi dimanapun kita berada, waktunya tidak terbatas. Mungkin ketika lagi bekerja, terus masak, bersih-bersih, atau lagi di jalan, atau bahkan sebelum tidur kita memutar murotal, itu juga menjadi salah satu cara untuk lebih memungkinkan hafalan. Karena dengan adanya pengulangan-pengulangan yang sifatnya kontinu itu akan menjadikan hafalan kita makin kuat ketika kita melakukan pengulangan-pengulangan lewat pendengaran yang sering-sering, mendengarkan dengan sering-sering. وكذلك كثرة القراءة. أحيانا نرى الطالب أو الطالبة أو الأخ أو الأخت إذا سمع ما شاء الله يعرف أن هذه الآية قرأت قراءة صحيحة أو قراءة خاطئة، يعرف ما هو الخلل في هذه القراءة، يعرف لكن في الحقيقة إذا قرأ هو لا يستطيع. لماذا؟ لأنه أكثر الاستماع فقط ولم يكثر أيضا من القراءة حتى يتروض ذلك اللسان على نطق الحروف نطقا صحيحا. Juga selanjutnya ini ada kaitannya ya, banyak membaca Al-Quran. Karena beliau sampaikan tadi, kadang-kadang ada seseorang banyak mendengarkan, sensitif ya, pas dengar ayat yang dibacakan orang lain, langsung tahu, oh ini ayat ini salah, oh ini benar. Karena telinganya itu sudah, Masya Allah, sudah sensitif sekali menilai yang salah, yang benar dari bacaan orang lain. Akan tetapi ketika seseorang ini melafazkan sendiri ayat-ayat itu, ya kurang bagus. Karena
tidak seringnya dilatih lisannya itu untuk membacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi tidak cukup sekedar kasratul istima, banyak mendengarkan, tapi juga yang lebih penting dari itu adalah banyak membaca, supaya beliau sampaikan lisan kita ini terbiasa dengan ayat-ayat itu, sehingga kita sampai pada tahap mudah dalam menghafal, karena sudah sering didengar dan juga sering diucapkan. طبعا يا حبيبات، نحن سنتكلم عن الطريقة الصحيحة لحفظ القرآن الكريم، وما هو البرنامج الذي سنتبعه إن شاء الله للمحافظة على حفظ كتاب الله. لكن أولا نريد أن نضبط أنفسنا على أمر، ألا وهو القرآن الكريم. إذا عرفنا أهمية الشيء استطعنا أن نوليه من أنفسنا ما يليق بقدره من تلك الأهمية. فعندما تريدين حفظ نشيد عادي تعطينه وقتا حتى تستطيعي حفظه، صحيح؟ نعم. طيب، عندما مع أنه هذا النشيد ربما يعني قد يكون جيدا، قد لا يكون جيدا، قد يكون هادفا، قد لا يكون هادفا، وما إلى ذلك. إذا أردنا أن نحفظ شيئا من الشعر، إذا أردنا أن نحفظ ماذا، لكن عندما نريد أن نحفظ القرآن الكريم، أهمية القرآن الكريم تكمن في أنه كلام الله تعالى، بأن نكرم هذا الكتاب ونقدس هذا الكتاب لأنه متصل برب العالمين. فعندما نعرف هذا حق المعرفة سنعطيه ليس جزءا من وقتنا، بل سنعطيه كل حياتنا. سنعطي هذا القرآن الكريم كل حياتنا من قول أو عمل. سنقرأه، سنحفظه، سنراجعه، سنطبقه إن شاء الله. Masya Allah, kesempatan hari ini kita akan membahas tentang cara-cara yang benar dalam menghafal Al-Quran dan program-program apa saja yang akan kita ikuti untuk sampai pada kita menjadi penghafal Al-Quran. Tapi sebelumnya beliau menekankan bahwasanya karena kita mungkin sudah punya tekad yang kuat, azam yang kuat, berarti kita juga harus mengetahui kedudukan apa yang ingin kita hafal, yaitu Al-Quran. Seseorang ketika mengetahui kedudukan sesuatu itu, maka dia juga tahu bagaimana cara memuliakan sesuatu itu. Seperti Al-Quran, Al-Quran adalah kalamullah, ya, firman Allah yang suci, yang mana kalam ini muttasil bi rabbil alamin, langsung dari Allah dan bersambung ke Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita sudah mengetahui kedudukan atau kemuliaan Al-Quran ini, otomatis nanti kita akan memberikan, beliau menyampaikan bukan sekedar separuh dari waktu kita ya, akan tetapi bahkan mungkin kita memberikan seluruh waktu kita, saking mulianya sesuatu itu, atau saking mulianya Al-Quran itu. Kita akan memberikan waktu kita secara kualitas waktu kita lewat tilawah, terus menghafal, mengamalkan, murojaah, memutkinkan. Itu semua kita persembahkan untuk, waktu itu semua kita persembahkan untuk Al-Quran. Karena kita telah mengetahui dari awal bahwasanya Al-Quran itu ada sesuatu yang sangat mulia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang sederhana mungkin ketika kita ingin menghafal satu nasyid ya, entah nasyid itu bagus atau tidak bagus, tapi pasti ketika kita ingin menghafalnya, otomatis meluangkan waktu untuk menghafal, terus murojaah, melagu-lagukan. Nah, itu saja hal seperti itu yang belum tentu bagus. Kita luangkan waktu, apalagi Al-Quran yang sudah tidak diragukan kemuliaannya. Jadi sebelum memulai, maka kita harus mengenal sesuatu yang kita ingin mulia itu, supaya nanti kita ada porsi bagaimana cara kita harus memuliakannya. وفضل كلام الله تعالى على سائر الكلام كفضل الله سبحانه وتعالى على الخلق. Keutamaan firman Allah ini ibaratnya keutamaan Allah di atas seluruh makhluknya. القرآن الكريم
ما بذلته معه من وقت فلا تندمي عليه، لأن هذا الوقت كله أنت تضعينه في حصالتك للآخرة. أذكر أن إحدى طالباتي في اليمن كانت امرأة بناتها ما شاء الله معلمات في الجامعات، وهي على جهادها لحفظ القرآن الكريم كانت مثابرة على المجيء، وتأتي ولو لم تحفظ إلا قليلا، ثم تقول لي بإحدى كلماتها الطيبة التي اعتدت عليها: يا أستاذة، ما بقي معنا إلا هذه الساعتين للآخرة، فلن أفرط فيها، لأنه كان وقت التحفيظ ساعتين. فتقول بأن هذه الساعتين معها هي تجمعها للآخرة. هل عرفتم ما هو شعورك وأنت تجمعين الفلوس كلما حصلت على شيء تضعينه في الحصالة؟ تشيلنغان. نعم، تضعينها في التشيلنغان في الحصالة، وأنت تجمعينها ثم بعد عام أو عامين احتجت إلى هذا المال وفتحت هذه الحصالة ورأيت فيها مبلغا. كيف شعورك؟ كيف سعادتك وأنت ترين ما شاء الله ودبر بجوتا خلاص الآن كم مليون؟ كيف سعادتك؟ كيف فرحتك بهذا المبلغ؟ لا توصف. كذلك الإنسان حياته عبارة عن حصالة، إما أن يجمع فيها الحسنات وإما أن يجمع فيها السيئات والعياذ بالله. فعندما نجمع الحسنات، هذه الحسنات ليست مجرد مال نضعه في حصالتنا، بل المال جزء مما نجمعه لآخرتنا إذا كنا قد صرفناه في مراض الله سبحانه وتعالى. صلاتنا توضع في هذه الحصالة، صيامنا، زكاتنا، أعمالنا الصالحات، كلماتنا الطيبات، صلواتنا في جوف الليالي، ذكرنا لله تعالى، عوننا للآخرين، كل عمل صالح يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه ولو كان صغيرا يوضع في هذه الحصالة عند من لا يضيع أجر من أحسن عملا، بل ويضاعفه له أضعافا كثيرة سبحانه رب. فهي تقول بأن هذه الساعتين نجمعها لنفسنا في أعمالنا الصالحات حتى نفتح الحصالة يوم القيامة فنجد فيها كثيرا من الأعمال. Insya ya, kisah yang sangat menyentuh. Seluruh lelah atau waktu yang kita perjuangkan untuk menghafal Al-Quran ini tidak perlu kita sesali, karena sejatinya kita sedang melakukan sesuatu yang sangat mulia. Jadi di sini beliau membawakan sebuah kisah salah satu wanita yang berada di Yaman ya. Anak beliau itu anak perempuan beliau itu semuanya itu menjadi dosen di jamiah, di kampus. Kemudian beliau itu bergabung di sebuah halaqah Quran yang sehari cuman 2 jam. Nah, beliau alhamdulillah selalu hadir di halaqah itu dan tidak pernah absen. Selalu memilih entah hari itu hafal atau enggak, yang penting datang. Datang terus bersungguh-sungguh. Ketika ditanya, kenapa kamu melakukan hal itu? Ada kata-kata perempuan ini yang sangat berbekas di hati beliau, yang beliau selalu ingat-ingat. Jadi ibu ini mengatakan, saya tidak punya waktu lagi untuk mengumpulkan kemuliaan-kemuliaan akhirat saya kecuali di 2 jam ini. Jadi saya lakukan itu karena tidak ada lagi waktu selain itu. Masya Allah. Jadi sejatinya hidup kita ini ibarat celengan ya, celengan kita menabung, entah yang kita tabung itu sebuah kebaikan ataupun sebuah keburukan. Dan suatu saat beliau memberikan permisalan, misalnya kita lagi nabung, setiap hari kita nabung, suatu waktu kita buka, ternyata harta yang kita tabung itu melimpah. Seperti apa perasaan kita saat itu? Ya pasti tidak bisa diungkapkan ya, saking bahagianya. Itu baru hal-hal yang berkaitan dengan dunia. Nah, demikian juga seluruh aktivitas kita, sholat kita, puasa kita, zakat kita, terus kata-kata thayyibah yang kita ucapkan sehari-hari,
kemudian zikir kepada Allah, sholat malamnya kita di sepertiga malam, itu adalah ibarat tabungan. Tabungan yang sedang kita masukkan ke sebuah celengan. Suatu saat nanti di akhirat kita buka, ternyata banyak sekali kemuliaan yang kita peroleh dari tabungan-tabungan tersebut. Jadi intinya Al-Quran yang setiap hari kita hafalkan, yang setiap hari kita perjuangkan, itu insya Allah suatu saat akan menjadi tabungan yang akan memuliakan kita di akhirat insya Allah, juga di dunia. لذلك أنا رأيتها وأحسبها كذلك والله حسيبها. الله سبحانه وتعالى بارك لها في ذريتها. بناتها المعلمات في الجامعات حافظات للقرآن الكريم، ومن أحسن الناس أخلاقا وأكثرهن أدبا. وولدها أيضا ما شاء الله أراه من أكثر الأولاد أدبا وخلقا واحتراما وبرا بوالديه. حياتها مرتبة منظمة، البركة تجديها في كل بيت، في كل نقطة في بيتها، في كل ركن من بيتها أرى فيها البركة، أرى فيها الطمأنينة. ويعلم الله أني إذا ذهبت كنت إلى زيارتها لسبب من الأسباب، إذا مرضت كنت أشعر براحة نفسية وأنا في بيتها. لا أكثر من المكوث في بيتها، ولكني حقيقة أرتاح في بيتها. لعل هذه البركة اكتسبتها من كتاب الله تعالى، لأنها طالبة في التحفيظ، في حفظ القرآن الكريم، وبناتها أيضا طالبات وحافظات ومحفظات لكتاب الله تعالى. دوام الجامعة طويل، لكن لم يمنعهن هذا من تعلم كتاب الله تعالى وتعليمه. Masya Allah. Jadi lanjut dari potongan kisah tadi seorang ibu ini, Masya Allah, setelah beliau tadi memulazamahkan diri beliau dalam hal al-haqqa faqat sa'atain, sudah hadhihi al-haqqa allati yatusabir 'alaiha. Beliau konsisten dengan halaqah 2 jam itu sebagai kemuliaan. Beliau anggap itu sebuah kemuliaan yang tidak akan pernah disia-siakan. Apa hasil dari konsistensi beliau itu? Masya Allah, kata Syekh Ahlam, karena beliau sering mengunjungi rumah beliau, Masya Allah, di setiap sudut-sudut rumahnya itu ada keberkahan. Jadi anak putri-putri beliau menjadi dosen di jamiah, tetapi juga tidak menjadi penghalang untuk menjadi muallimatul Quran, pengajar Al-Quran. Jadi sebagaimana yang kita ketahui, di kampus itu kan banyak sekali kegiatan yang padat terus kontinu dalam waktu yang lama, tapi putri-putri beliau tidak jadi penghalang untuk tetap juga mengajarkan Al-Quran atau ikut di halaqah Al-Quran. Kemudian putra-putra beliau juga Masya Allah sangat berakhlakul karimah dan juga sangat berbakti kepada orang tuanya. Kemudian beliau melihat Syekh Khatuna melihat kehidupannya itu sangat rapi ya, kegiatan-kegiatannya rapi. Kemudian rumahnya juga Masya Allah, beliau mengunjungi rumah itu dengan beberapa keperluannya. Kadang beliau sakit atau ziarah biasa saja. Meskipun Syekh Khatuna tidak lama-lama di rumah itu, tapi memberikan kesan tumaknina. Ada tumaknina, ada kayak rasa nyaman banget di rumah itu. Dan beliau, Syekh Khatuna meyakini bahwasanya ini adalah hasil dari keberkahan Al-Quran yang beliau telateni, yang beliau konsisten dalam hal itu. Jadi luar biasa ini, semoga kita bisa menjadi kisah ini menjadi teladan ya, menjadi contoh bagi kita. Semoga kita bisa juga seperti itu, mendapatkan keberkahan dari setiap sudut. Karena كذلك أنا متأكدة أن كل واحدة منا ترى هذه البركة بعد أن دخلت إلى حلقات التحفيظ بالقرآن الكريم. لعلها لم تنتبه إلى هذا الأمر، لكنها الآن إذا انتبهت وركزت سترى يا الله كيف كانت حياتي قبل هذا، كيف كان قلبي، كيف كان قلقي، كيف كان صدري ضيقا، كيف كانت حياتي مشاكل مع زوجي، كيف كان أولادي يضايقونني، كيف كان الجيران ليسوا جيدين،
كيف وكيف وكيف. وفي الحقيقة أن ببركة القرآن الكريم رأيت الفضل، بفضله سبحانه وتعالى رأيت فضل وبركة القرآن الكريم قد حلت عليك في بيتك وفي جيرانك ربما أحيانا يكون العيب فينا نحن ونحن لا ندري، لكن بالقرآن الكريم أصبحنا متأدبين بأدبه، فلذلك رأينا الخير والبركة في أنفسنا، في صحتنا، في أبداننا، في أزواجنا، في أولادنا، في بيوتنا، في جيراننا، في كل مكان نذهب إليه، في كل عمل نقوم به نرى هذه البركة، في كل مال نأخذه بيدنا نرى هذه البركة، في كل طعام نطبخه، في كل أمر من أمور حياتنا نرى هذه البركة. من انشغل بكتاب الله تعالى أحل الله سبحانه وتعالى بركاته على هذا الإنسان وبركات كتابه كلامه العزيز. Insyaallah. Selain dari kisah tadi, mungkin kisah itu juga sebetulnya terjadi dalam diri kita. Mungkin setiap dari kita yang sudah bergabung atau sudah membulatkan tekadnya untuk konsisten di Al-Quran, pasti sebetulnya juga sudah merasakan keberkahan-keberkahan yang secara mungkin ketika, tapi tidak terlalu diresapi ya, tidak terlalu dirunungkan keberkahan apa sih yang sudah saya dapatkan. Tapi sebetulnya keberkahan itu ada kalau kita mau telusuri secara pribadi. Jadi orang yang sudah menekuni atau sudah bergabung untuk menghafal Al-Quran, untuk menjadi Al-Quran, pasti banyak sekali keberkahan-keberkahan yang dia dapatkan. Jadi dia bisa flashback ya, bisa melihat bagaimana sih kehidupannya sebelum bergabung untuk menghafal Al-Quran di halaqah-halaqah, dan setelah pasti ada sekali perubahan-perubahan. Bagaimana dia, terus bagaimana keluarganya terhadap dia, bagaimana anak-anaknya ketika kalau itu seorang ibu, terus bagaimana tetangganya, bagaimana setiap sudut dari kehidupannya itu pasti ada yang berubah. Ya, ini dalam artian perubahan yang begitu positif, yang lebih berkah. Karena Al-Quran itu sendiri, beliau sampaikan bahwasanya ketika Al-Quran itu sudah ada dalam diri kita, maka otomatis sesuatu itu akan jadi berkah sendirinya. Setiap poinnya malah ya, tentang keberkahan Al-Quran itu terasa di mungkin kesehatan kita, jasad kita, kemudian rezeki yang kita dapatkan, pekerjaan kita, setiap sudut dari kehidupan kita, itu sudah otomatis ada celupan-celupan keberkahan dari Al-Quran itu. Karena barang siapa yang menyibukkan diri untuk Al-Quran, maka Allah akan menempatkan keberkahan itu dalam setiap sudut kehidupannya. Jadi semoga kita bisa merenungi lagi atau bisa melihat lagi keberkahan-keberkahan apa saja yang sudah kita dapatkan dari Al-Quran ini, dan semoga kita bisa istiqomah dan tambah semangat lagi biar lebih berkah lagi. ثم الآن يا حبيبات سنتحدث عن حفظ القرآن الكريم. ما هي الطريقة الصحيحة لحفظ القرآن الكريم؟ أولا لا بد أن أبحث عن معلمة متقنة للقرآن الكريم، لأني هنا سأبدأ بالبناء، وعندما أبدأ البناء على أرضية مستوية صلبة قوية متينة البناء إن شاء الله سيستوي. المكملة. ولو توقفنا الحمد لله البناء والأساس قوي، لذلك لا نخاف من انهياره بمجرد التوقف حتى نرى أولا ماذا من خلل ومن أخطاء داخل البناء الأدوار الأولى، لأننا نحن سنبني على هذه الأرضية 30 دورا 30 جزءا. عند كل دور أنا أريد أن أتفقد البناء، تفقد سيرفي، يعني نشيك عليه حتى نرى هل موجود خطأ أم جيد. الحمد لله. تفتيش. نعم تفتيش. نحن سنرى هذا البناء ونرى الأدوار التي مضت كيف، هل هي جيدة، هل هي متينة، ما فيها أخطاء، ما فيها تشققات، ما فيها
نرى حفظنا هل هو ثابت؟ هل مراجعتنا جيدة؟ هل هي متقنة؟ هل هي ممتازة؟ هل أداؤنا متميز؟ ثم نواصل نبني دورا بعد دور حتى ننتهي إلى الدور 30 وهو ختمنا لجزء عما يتساءلون إن شاء الله. فكلما كان الأساس قويا، الأرضية قوية وصلبة، كلما كان البناء كذلك قويا وراسخا، وكلما كانت العمدان قوية وخاصة التي في البداية للبناء استطاع هذا البناء أن يتحمل كل الأدوار التي ستبنى عليه لاحقا. Sekarang kita masuk ke kiat-kiat selanjutnya, bagaimana cara yang benar untuk menghafal Al-Quran. Pertama, di sini ini insya Allah ini poin pertama yang sangat penting ya. Dari sekarang kita memperhatikan ini, yaitu mencari guru yang mutqin, yang mutqina ya, yang mutqina. Kenapa? Karena ini nanti ada kaitannya di akhir hafalan kita. Jadi kita mulai dari juz 1, ini sangat berkaitan nanti ke juz 30 selanjutnya. Karena kenapa harus mencari sedari awal mencari guru yang mutqin? Karena ibaratnya ibarat sebuah bangunan ya, beliau tadi misalkan ibarat sebuah bangunan ketika dia akan dibangun di sebuah tempat yang kuat, yang bagus, maka juga nanti bangunan tingkat selanjutnya itu juga akan kokoh karena pondasi awalnya sudah bagus. Tapi sebaliknya juga kalau dari awal pondasi awalnya tidak bagus, maka juga nanti ke atasnya itu akan goyah atau ada sebuah muskilah ya, akan jadi bermasalah. Tapi sedari awal kita mencari guru yang kuat ini, yang mutqinah, supaya nanti juz-juz selanjutnya itu ibaratnya bangunan-bangunan selanjutnya tetap kokoh juga karena pondasi awalnya sudah kokoh. Di sini beliau menyampaikan setiap pondasi itu kokoh, maka juga bangunan-bangunan selanjutnya itu akan lebih kokoh lagi. Jadi ini mungkin poin yang diperhatikan sedari awal, carilah guru yang mutqinah untuk mengawali hafalan kita. إذن أولا علينا أن نبحث عن المدرسة المتقنة حتى نستطيع أن نحفظ على يديها ولا نعتمد على نفسنا بالحفظ، لأننا نخطئ وليس هناك من يقول لنا موجود الخطأ. إذا أخطأنا وما في أحد يردنا في هذا الخطأ سيستمر معنا هذا الخطأ ونتعب في إزالته. Kenapa pentingnya mencari guru yang mutqinah? Karena kita sama sekali tidak bisa bersandar dengan diri kita saat menghafal ya, tidak harus punya guru. Kenapa? Karena kita ini banyak salahnya, hafalannya salah, bacaannya salah. Nah, kalau kita hanya bersandar sama diri kita sendiri, maka nanti hafalan-hafalan selanjutnya akan bermasalah karena ayat yang kita hafal ternyata salah, terus pengucapannya ataupun ahkam-ahkamnya salah, karena tidak ada yang memperbaiki, maka selanjutnya juga akan salah. Dan itu nauzubillah ya, makanya sedari awal kenapa harus ada guru, karena guru ini insya Allah yang akan membantu kita dan juga akan mengoreksi semua kesalahan-kesalahan dalam menghafal. بحثنا عن الأستاذة الجيدة. يلا بسم الله سنبدأ الآن. كيف سنبدأ؟ سنبدأ أولا قبل أن أبدأ حفظي بأن أرى أولا مع أستاذتي أقرأ عليها الآيات التي سأحفظها. أنا اليوم بعد الفاتحة سأحفظ أول 5 آيات من سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أستاذة salah harus 6 حركات. الحمد لله. kalau sendiri إذا كنت أنا وحيدة إذن أن لن أعرف أن هناك خطأ، لم أستطع أن أحسب كم عدد الحركات، لكن لأن الأستاذة موجودة هي حسبت لي كم عدد الحركات، الأستاذة المتقنة، وقالت لي بأن هذا ما زال ناقصا حركة أو حركتين، وهنا ناقص أكثر من 3 حركات. بسم الله الرحمن الرحيم. هيو سواء. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. خلاص أنا حفظتها مثلها الآن، صححت أول آية. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. حفظت الآية الثانية حفظا صحيحا الحمد لله، لأني أيضا صححتها عند الأستاذ. وهكذا الآية الثالثة والرابعة والخامسة حتى أكملت الصفحة هذه الأولى. الصفحة التي تليها يلا
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صححت لي الأخطاء الحمد لله. هذه هي البداية الصحيحة، أن أسمع أولا من الأستاذة كيف تقرأ ثم أنا أقرأ، ليس أنا أسمع من أستاذة يا تاو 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 عرفت كيف، ثم ذهبت إلى البيت ولم تقرأ هي بنفسها. إذن هي الآن عرفت الصحيح سماعا، لكن قراءة هي لم تعرف الصحيح بعد. إذن لابد أن تقرأها هي أيضا أمام أستاذتها قبل أن تبدأ بحفظها. إذن المرحلة الأولى أو النقطة الأولى التي نحتاج إليها في الحفظ الصحيح أن نقرأ الآيات التي سنحفظها أمام أستاذة متقنة، أن نقرأها قراءة صحيحة، نصحح كل الأخطاء التي فيها، وما زلنا أمام الأستاذة حتى نعرف ما هي الأخطاء، وحتى نستطيع بعد ذلك أن نصححها في وقت حفظها. ما شاء الله. Ya, Masya Allah. Mudah-mudahan semua pendengar antusias ya. Ini Masya Allah, detail sekali dan luar biasa. Tadi setelah kita mendapatkan guru yang mutqinah, selanjutnya seperti apa? Jadi poin penting adalah membaca ayat yang mau kita hafal itu di depan ustazah kita. Karena kenapa? Bisa jadi kita salah, dan alhamdulillah saat kita salah ada yang perbaiki. Salah ayat atau salah harokat, misalnya harusnya 6 jadi 4, jadi 2 atau 3 malah, itu nanti masih ada ustazah mutqinah yang sudah mengislah. Jadi kita baca ayat pertama, alhamdulillah benar, terus kita baca lagi ayat kedua, alhamdulillah benar, ayat ketiga mungkin salah, terus diperbaiki, dan seterusnya seperti itu. Jadi mudahnya supaya apa? Untuk memperbaiki dari awal. Tidak cukup dengan ustazah baca terus kita dengar. Terus kita bilang, ya itu udah benar. Ya, saya tahu. Tapi nggak diulang sendiri juga. Terus pulang ke rumah, ya mungkin telinganya itu dengarnya baik, benar semuanya. Tapi pas diucapin ternyata dia malah salah. Ya, ustazahnya sudah membacakan, terus dia tidak baca juga. Jadi harus ada sistem membaca di depan guru. Supaya nanti semua kesalahan dari yang kita ucapkan itu, dari ayat-ayat yang kita ucapkan itu bisa diislah saat itu juga. Nah, dan ketika kita kembali ke rumah, kita sudah bisa mengulang-ulang atau menghafal ayat itu karena sudah benar, dan itu sangat membantu ke depannya ya, nanti tidak terjadi kesalahan yang menumpuk, tapi sedari awal kita sudah mengislah semuanya. Ini adalah sangat luar biasa, bahkan ini adalah cara menghafal yang hakiki yang menurut Ana, karena dari awal sudah diperbaiki. ثم نكرر لا نكتفي بأن نقرأها مرة ولا مرتين ولا ثلاث، لابد أن نكثر من تكرارها. أحيانا إذا أردت أن تتعلمي طبخة، أنا أريد أن أتعلم كيف سأعمل مثلا أمبئ أو أندي أو سيومي صح سومي. طيب أنا سأتعلم هذا، أنا سأفتح يوتيوب لهذا، أنظر مرة واحدة ثم أنا أطبخ، ثم هي لم تكن على الوجه الذي ينبغي، إذن فسدت الطبخة. يا الله، خلاص إذن أنا الآن أترك، أم أقول أنا ماهرة، هذا مجرد خطأ، والخطأ في اليوتيوب ليس الخطأ عندي أنا. لا يمكن هكذا. عندما أنا أرى الطبخة لم تتم ولم تنجح، مباشرة أعرف أنني أنا التي أخطأت، لأني لم ألتزم إما بالمقادير أو بالطريقة أو بالوقت المحدد. ثم أحاول مرة أخرى ومرة تليها عدة مرات حتى أصل إلى إتقانها، وأصبحت الحمد لله متقنة لهذه الطبخة، وأستطيع أن أفعلها في أي وقت وفي أي مكان. نحن نتكلم عن أمر من الأمور الواقعية التي نراها في حياتنا الواقعية. طبعا لا وجه للمقارنة بين الطبخ والقرآن الكريم، لكن هذا فقط من باب المثال ليتضح المقال. عندما أنا أحاول وأكرر المرة الأولى، مثلا في قوله تعالى فسنيسره لليسرى، يا الله
هذه صعبة جدا لأن فيها الكسرات والفتحات والضمات والطلوع والنزول. فسنيسره، والترقيق والتفخيم والرخاوة فسنيسره لليسرى، فسنيسره لليسرى. كم مرة حتى نستطيع هكذا ونحن ما زلنا قليلا قليلا نقرأها ببطء شديد، ثم بعد أن نبدأ بإتقانها هكذا حتى نصل فسنيسره لليسرى، حتى بعدها نستطيع أن نتقن ننجط فسنيسره لليسرى. صحيح؟ هل تأتي معك من أول مرة أم بالتكرار حتى نصل إلى القراءة المتقنة المطلوبة بالتكرار؟ إذن أن نكرر هذه الآيات التي نحفظها حتى نتقن قراءتها، ومن ثم إذا أتقنت قراءتها أتقنت حفظها إن شاء الله. Tadi setelah kita baca di depan ustazah, sudah mengislah, sudah benar bacaan kita. Selanjutnya adalah mengulang-ulang. Karena ini penting ya, meskipun mungkin ya banyaklah kita terjadi mungkin berat atau apa, malas mengulang-ulang. Beliau memberikan contoh yang realita ya, yang dekatlah dengan kita, meskipun tidak bisa dibandingkan antara menghafal dan memasak, tapi ini sekadar bab biar kita ada sedikit permisalahan yang mengenah di keseharian kita. Seperti misalkan kita ingin memasak suatu masakan tertentu, pasti kita ingin misalkan masak pempek atau sejenisnya, somai. Pasti awalnya kita melihat di YouTube ya, searching, terus kita praktek. Saat itu mungkin langsung tidak sukses. Tidak menyalahkan YouTube-nya, tapi mungkin kita yang salah, entah dengan takarannya atau dengan cara-caranya. Nah, tapi dengan kita tidak berhenti sampai di situ, kita praktek lagi, kemudian melihat lagi, mencocokkan lagi, sudah benar. Nah, di situ barulah kita bisa memasak dengan cara yang sempurna sesuai yang kita inginkan itu. Seperti itu juga Al-Quran, lebih dari itu ya. Semakin sering diulang-ulang, maka akan semakin menguat hafalan itu, atau menguat bacaan itu. Ini lebih masuk tadi masih ke bacaannya pas kita baca ke ustazah, kita ulang lagi. Seperti mungkin fasanuyassiruhu lil yusra, awalnya itu terbata-bata, berat, terus hukum-hukumnya, sifat-sifatnya itu masih berat. Tapi diulang lagi, terbata-bata lagi, ulang lagi, sampai mutqin. Nah, itu kenapa bisa mutqin? Itu hasil dari tikror, dari pengulangan-pengulangan yang kita lakukan. Dan insya Allah tadi beliau katakan, kalau sudah mutqin bacaannya, insya Allah juga akan mutqin hafalannya, insya Allah. عندما نكرر هذه الآيات أنا وأنت وهي كل واحدة منا تختلف عن الأخرى في الوقت المناسب لها للحفظ، الوقت المناسب للمراجعة. بعض الأخوات يناسبهم قبل الصبح للحفظ، بعض الأخوات يناسبهم بعد الصبح، بعض الأخوات يناسبهم بعد العصر، بعضهم بعد المغرب، بعضهم. نحن نرى الوقت الذي يناسبنا، لكن هذا الذي سنكون فيه بحفظ مركز. نحن نريد أن نأخذ وقتا، هذا الوقت نستغله بكل ما نستطيع من قوة، ألا وهو قبل النوم. كما أسلفت لكم في الدرس الماضي، قبل النوم أنا أكرر ما صححته في هذا اليوم، أكرره مرة أخرى ومرات أكرر حتى أنام. أجعل هذه الآيات التي سأحفظها هي آخر عهدي من الدنيا، ثم أنام. وعندما أستيقظ أتوضأ وأصلي ركعتين، إذا كان قبل الصبح، أو التي لا تستطيع مثلا أن تستيقظ قبل الصبح، تستطيع في الصبح فقط تصلي، ثم تبدأ
بأول يومها من الدنيا هذه في هذا اليوم بهذه الآيات الكريمات، بهذه الآيات، بأن تحفظها الآن خلاص، لأنه سبحان الله كما قلت لكم كما فوتو في العقل، يتحمض هذا الفيلم فأستيقظ في الصباح وأحاول أن أحفظها، إن شاء الله سيكون سهلا ويسيرا بإذن الله تعالى. Ya, setiap dari kita terkait dengan cara menghafal ya, setiap dari kita itu pasti berbeda-beda tentang waktunya yang ideal bagi dia untuk menghafal. Ada yang ideal bagi seseorang itu ba'da subuh, setelah sholat subuh. Ada juga yang kemudian qabla subuh, ada juga yang ideal bagi saya itu ba'dal asar, ada juga yang ideal bagi saya itu ba'dal maghrib. Nah, itu kembali lagi ke masing-masing personilnya ya. Tapi di sini ada satu catatan yang penting untuk cocok untuk kita semua insya Allah. Karena hari itu kita sudah membaca, bacaan kita sudah bagus, kita juga sudah mengulang-ulang. Nah, sebelum tidur ayat yang mau kita hafal itu kita baca dulu dengan bacaan yang baik, kita baca dan usahakan bacaan itu adalah urusan terakhir kita sebelum kita tidur. Jadi nggak ada urusan lain selain usahakan terakhir kegiatan kita sebelum terlelap itu adalah membaca ayat yang mau dihafalkan tadi itu. Jadi akhiru ahduna minad dunya itu adalah sesuatu yang kita lakukan terakhir kali sebelum kita tidur terlelap, yaitu membaca yang tadi itu. Kemudian nanti saat bangun, mungkin bangun sebelum subuh atau setelah subuh, usahakan hal yang paling pertama dilakukan adalah menghafal yang tadi itu. Jadi urusan kita pas melek itu di dunia, nah yang poin pertama yang langsung dilakukan adalah menghafal yang tadi itu, karena sebelum tidur membacanya adalah akhir dari aktivitas kita, dan pas bangun juga usahakan itu adalah hal yang paling pertama yang kita lakukan. Supaya apa? Ketika kita melakukan hal ini, insya Allah itu sesuatu yang sangat baik ya, sangat bermanfaat, karena tadi sebelum tidur ya di awal kita sampaikan bahwasanya otak kita itu kayak fotokopi. Jadi mungkin masih terngiang-ngiang, terbawa-bawa dalam bawah sadar kita, mungkin bahkan terbawa mimpi apa yang kita baca tadi itu. Bangun-bangun ternyata udah mungkin, Masya Allah. Bangun-bangun pasti masih hangat-hangatnya ya, pasti karena kita tidur dengan itu, kita bangun juga langsung memulainya lagi. Nah, ini adalah sangat cara atau metode yang sangat efektif untuk menghafal. Jadi seperti itu. Nah, ركزوا علي إذا ركزنا على نقطة التصحيح ثم الحفظ. البند الثالث نحن نتحدث الآن عن 4 بنود. البند الأول تصحيح التلاوة مع الأستاذ أو الأستاذة. البند الثاني هو حفظ الذي صححناه. البند الثالث مراجعة الجديد. ما معنى مراجعة الجديد؟ أن أراجع 4 صفحات قبل الصفحة الجديدة التي حفظتها بعد كل تسميع. أنا سأضرب لكم مثالا. لو موجود واحدة مثلا لديها المصحف الآن في يدها، yang punya mushaf di tangannya nanti bisa نفتح سورة البقرة مثال. Kita buka surat Al-Baqarah ya. Yang ada mushaf di tangannya, biar bisa langsung praktek tips-tips dari beliau atau syarat-syarat dari beliau. نعم. مثلا مثال نفتح صفحة 9 halaman 9. Halaman 9, akhwat kalian. سنحفظ هذا اليوم مثال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا. هذه الصفحة رقم 9. 9 ليس آية، صفحة يا أخي. Gak connect penerjemah. خلاص فتحنا صفحة رقم 9 ثم سنقرأ وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية. هذا المثال أنا حفظت
مثال أنا حفظت هذه الصفحة هذا اليوم. طيب ما معنى مراجعة الجديد؟ orang belakang 1, 2, 3, 4 إلى وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم. إذن هذه مراجعة الجديد إلى الصفحة التي حفظتها حتى يكون الحاصل 5. لماذا؟ العقل فيه الذاكرة، لكن الذاكرة أيضا موجود لدينا الذاكرة السطحية والذاكرة العميقة. الذاكرة السطحية هي التي ما زال كل شيء جديد، حفظت جديد، تعلمت شيئا جديدا، ما زال ليس قوي، قوة. عندما نكررها كل يوم خلاص الحمد لله الآن أصبح سهل وماسوا إلى الذاكرة العميقة، دخل إلى الذاكرة العميقة. هنا عندما أراجع كل يوم 5 صفحات 5 صفحات 5 صفحات، الصفحة الجديدة و4 قبلها، الصفحة الجديدة و4 قبلها، الصفحة الجديدة و4 قبلها، هكذا إن شاء الله سنحافظ على السورة التي نحفظها ما زال حفظا جديدا. السورة التي نحفظها جديدا سنحافظ عليها ولن ننساها، لأني قد راجعتها أكثر من 5 مرات، أكثر من 5 مرات، أكثر من 5 مرات، لأنه في كل صفحة أحفظها أنا أرجع 4 صفحات إلى الوراء وأبدأها مرة أخرى مع هذه الصفحة الجديدة بحيث يكون أيضا الحفظ مترابط. فهم؟ Nah. Masya Allah. Selanjutnya tadi kita udah syarat pertama tadi untuk menghafal Al-Quran dengan cara yang benar itu, pertama sudah diislah sama syekh atau guru kita yang mutqin, kemudian menghafalkan ayat-ayat yang sudah diperbaiki tadi itu. Sekarang adalah murojaah jadid, jadi murojaah hafalan yang baru. Yang mana hafalan yang baru yang harus dimurojaah, yaitu hafalan kita sekarang sudah ada di karena ingatan manusia itu ada 2 ya, ingatan yang masih ngambang-ngambang, belum terlalu istilahnya dangkal ya, belum terlalu masuk ke dalam, belum terlalu masih ngambang-ngambang, dan ingatan yang memang sudah masuk di yang sudah dalam, yang sudah insya Allah sudah mungkin, yang sudah kuat. Nah, ketika kita tidak murojaah, berarti hafalan-hafalan kita tadi itu akan hilang karena dia posisinya masih di ingatan yang dalam itu yang kuat. Nah, dengan adanya murojaah yang kontinu seperti itu, insya Allah hafalan, karena dia posisinya masih hafalan baru, maka dia harus diantarkan masuk ke ingatan yang kuat karena dia tadi posisinya masih ngambang. Nanti insya Allah dengan cara ini seperti itu terus, maka akan sering terulang-ulang. Obatnya Zahri jadidah takun qadimah ma'amururil ayam. Nah, nanti akan menjadi murojaah karena sudah sering diulang, terus sambil ziyadah, ulang sambil ziyadah. Nah, nanti hafalan baru itu akan menjadi hafalan lama yang insya Allah sudah menguat, ya sudah menguat, dan seperti itu seterusnya. Nanti seperti itu seterusnya seperti itu, insya Allah hafalan kita akan terus bertambah, tapi juga yang murojaah jadidah itu akan terus menguat, dan kalau punya akhirnya nanti akan menjadi hafalan, menjadi penghafal yang mutqinah insyaallah. Insyaallah. طيب نأتي إلى البند الرابع والأخير ألا وهو مراجعة القديم. مراجعة القديم، ما معنى القديم وما معنى طيب يا أستاذ ما الفرق بين القديم والجديد؟ الجديد هذه الصفحات 4 التي قبل الصفحة الجديدة. القديم هي الصفحات قبل هذا، فلذلك نراجعها نسميها حفظ القديم. طيب كيف نراجعه وكم هو المقدار وما هو النصاب للمراجعة؟ خذوها قاعدة من جزء إلى 5 كل يوم نراجع جزءا واحدا. نحن من أول حتى 4 من أول حتى 4 هذا سيكون نصف جزء. إذا وصلنا إلى 5 نعم إذا وصلنا إلى 5 أجزاء كل يوم جزء. هاتي perhatian. قليلا هذا لأن هذا الحساب وأنا نعم من 1
إلى 4. نعم. من 1 إلى 4 نصف ما نصف. شاء الله. نعم بالله. أنا إذا أشرح. نعم إذا وصلنا إلى 5 خلاص كل يوم كم؟ جزءا كاملا. إن شاء الله. أنا أشرح لنا أوتكلم. Ya, akhwat sekalian, umahat, kita ambil pulpen ya. Ini Masya Allah tips-tips murojaah yang luar biasa yang beliau akan sampaikan ke kita. Ini nanti didetilin, tidak buru-buru, biar kita bisa langsung praktek. Jadi, sekarang yang kita bahas, tadi kita sudah bahas murojaah jadidah ya, yang baru yang baru itu yang 5 halaman, yang tadi yang murojaah jadidah sambil nambah halaman selanjutnya. Itu terus diulang-ulang. Sambil nambah sambil ngulang. Itu kategori juz murojaah jadidah, mengulang hafalan yang baru yang masih ngambang-ngambang itu. Sekarang poin terakhir dari syarat-syarat menghafal yang benar adalah murojaah qadimah, murojaah hafalan lama. Yang mana nih termasuk hafalan lama? Nah, coba bisa dicatat dan jumlah murojaahnya berapa. Nah, sekarang kita catat bersama ya. Dari kalau yang sudah punya hafalan ya, hafalan murojaah qadimah itu adalah hafalan selain yang 4 halaman tadi atau 5 halaman tadi. Kalau sudah punya hafalan 4 juz di belakang ya, udah hafal 1 sampai 4 juz. Nah, 1 sampai 4 juz ini itu adalah hafalan yang lama. Cara murojaahnya seperti apa? Setiap hari, jadi 1 sampai 4 juz. Kalau masih punya hafalan 1 sampai 4 juz itu murojaahnya setiap hari itu setengah juz saja. Jadi sambil murojaah baru tadi, sambil nambah tadi, ada murojaah lama, hafalan lama itu setengah juz. Kalau masih 1 sampai 4. Nah, kalau sudah sampai 5 juz, yang sudah punya hafalan 5 juz, berarti murojaahnya setiap hari 1 juz. Ya, 1 juz. Anak ulang lagi. Kalau sudah punya 4 juz, berarti murojaah lamanya setiap hari 1/2 juz atau setengah juz. Kemudian kalau sudah 5 juz, setiap hari 1 juz dari 5 juz itu. Berarti ada murojaah qadimah, murojaah jadidah, sama ziyadah. Nah, insyaallah. Seperti itu urutan-urutannya. إذا وصلنا إلى 10 1 إلى 10 من 5 إلى 10 1 جزء. نعم. من 5 إلى 10. إذا من 1 إلى 4 نصف جزء. من 5 إلى 10 1 جزء. من 10 إلى 15 جزءا والنصف. من 10 إلى 15 جزءا والنصف. من 16 حتى 20 جزئين. من 21 حتى 25 جزئين ونصف. من 26 حتى 30 3 أجزاء، وإن شاء الله لا ينسى. ما شاء الله. كم 3. Nah. Insyaallah. Ini sudah dapat paket murojaah komplit. Insyaallah. Tadi ini kita bahas murojaah qadimah ya, akhwat ummahat sekalian. Anak ulang lagi biar makin bagus polanya, makin mungkin. Dari juz 1 yang sudah punya hafalan 1 sampai 4 juz, murojaahnya setiap hari untuk hafalan lama ini adalah setengah juz. Nah, hafalan yang sudah punya hafalan 5 juz sampai 10 juz, setiap hari murojaahnya 1 juz. Kemudian yang sudah punya hafalan 11 sampai 15 juz, setiap hari murojaah lamanya 1,5 juz. Terus yang sudah punya 16 sampai 20 juz, murojaah qadimahnya atau murojaah lamanya setiap hari 2 juz. Nah, yang sudah punya hafalan 21 juz sampai 25 juz, murojaahnya setiap hari, murojaahnya qadimahnya setiap hari itu 2,5 juz. Nah, terus yang sudah punya hafalan 26 ya sampai 30 juz,
itu udah hafal 30 juz ini ya. Itu murojaah setiap hari 3 juz. Ya, Masya Allah. Insya Allah kata beliau, Syekh Khotuna, kalau kita rutinkan, kalau kita istiqomah di atas jumlah-jumlah ini, maka insya Allah kita bisa menjadi hafizah yang mutqinah. Kalau kita pakai contoh atau pola murojaah qadimah yang beliau berikan kepada kita ini. Insya Allah. Semoga tips-tips ini bermanfaat ya. Apa perlu diulang lagi? Diulang satu kali lagi? Biar mutqinah. 1 sampai 4 juz murojaahnya setengah juz. 5 sampai 10 juz murojaahnya 1 juz, 11 sampai 15 juz murojaahnya 1,5 juz, 16 sampai 20 juz murojaahnya 2 juz, 21 sampai 25 juz murojaahnya 2,5 juz, kemudian yang 26 sampai 30 juz murojaahnya 3 juz. Jadi yang sudah hafal 30 juz setiap hari 3 juz. Insyaallah dengan cara ini kita akan bisa menjadi hafizah yang mutqinah insyaallah. أسأل من الله سبحانه وتعالى أن يكون ما قلناه اليوم في موازين حسناتنا وحسناتكم وأن ينفعنا الله تعالى وإياكم وأن ينفع بنا وأن يجري الخير على أيدينا وأيديكم. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في روضة الجنة هذه أن يجمعنا في الفردوس الأعلى في الجنة، أن يجمعنا دوما على طاعته وحول مائدته وفي الفردوس الأعلى في جنته. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ننتفع بما سمعنا هذا اليوم، وبإذن الله تعالى أنتظر خراج هذا الدرس وأن تتصلن بي أو تعملن لي الرسالة. أستاذة الحمد لله أنا حفظت 5 أجزاء، أستاذة إن شاء الله أنا حفظت 9، أنا حفظت 10، أنا ختمت القرآن بإذن الله تعالى. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام النحل. اغفر لجمع تاب من زلاتهم ما كان منهم في الزمان الأول. يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون. يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا بقولك كوني. يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجيرة اليقطين. يا رب إنا مثله في كربة فارحم عبادا كلهم ذنون. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق عود. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Akhwat dan umat sekalian, demikianlah tadi tips-tips atau syarat-syarat menghafal Al-Quran dengan cara yang benar. Semoga ilmu yang kita tuntut hari ini menjadi pemberat timbangan kita di hari kemudian insya Allah. Dan Syekh sangat menunggu tips-tips ini ada yang testimoni nantinya. Ustazah, saya sudah hafal 5 juz. Alhamdulillah dengan tips ini. Ustazah, saya sudah selesai 20 juz, 10 juz. Bahkan Ustazah, alhamdulillah dengan menggunakan metode ini saya sudah selesai 30 juz. Dan itu insya Allah laporan-laporan seperti itu ke Syekh akan sangat menggembirakan kita semua. Jadi selamat mengamalkan tips-tips ini. Insya Allah ini tips dari Syekh yang Masya Allah sudah banyak bergelut di dunia Al-Quran dan sudah mungkin. Semoga insya Allah kita semua bisa nyusul beliau. Insya Allah. Sekarang sesi pertanyaan. Ini pertanyaan pertama. Ustazah, saya sekarang sedang dalam proses murojaah beberapa juz yang telah saya hafal. Tapi saya merasa sudah diulang berkali-kali tetap saja tidak mutqin. Apa yang harus saya lakukan agar hafalan saya mutqin? Sudah hampir 2 tahun saya tidak menambah hafalan karena fokus untuk murojaah. Dan apakah jika saya wafat dan hafalan saya belum mutqin, apakah saya mendapat azab dari Allah? Ustazah, الآن ما زلت في أثناء حفظ ولكن قمت بتكرار الحفظ ولكن لم يكن متقنا مع أنني قد توقفت لمدة 2 سنين بسبب التركيز في الإتقان لم أزيد بسبب عدم الإتقان الحفظ السابق. وكيف كيف نحل هذه مشكلتي؟ وهل إذا مت وبهذه الحفظ ليست متقنة جدا هل أجد عذابا من الله؟
بما أنها ما شاء الله مجاهدة ومجتهدة لأن تراجع حفظها، فهي في خير وفي بركة وفي أجر ومثوبة متواصلة من الله سبحانه وتعالى، بل ليس عليها عذاب بإذن الله تعالى. إن شاء الله هي مأجورة، ومأجورة على نيتها الصادقة هذه، ومأجورة على عملها، ومأجورة على اجتهادها في الحفظ، ومأجورة على اجتهادها في المراجعة. وعليها فقط أن تنظم مراجعتها بحيث تجعل لها في كل يوم ورد للمراجعة، وتتقن هذا الورد، وأن تجعله مرتبطا بما بعده من الورد. يعني ستراجع هذا اليوم نصف جزء، غدا نصف جزء، تحاول أن تربط هذا النصف بهذا النصف، تراجعه لمدة شهر كامل. مثلا المراجعة هذا الأجزاء التي حفظتها كم عدد الأجزاء؟ مثلا 10 أجزاء، أنا سأراجعها 20 يوما، نصف نصف نصف. ثم ترجع مرة أخرى ونلاقي tapi setiap hari 1 جزء، كل يوم 1 جزء. ثم تستمر هكذا ممكن مرتين أو 3 مرات، ثم في المرة التي بعدها ترجع إلى جزئين، حتى ترى بأن وكثرة القراءة أيضا تثبتها. سبحان الله، كثرة القراءة حتى نظر من المصحف تثبت هذا المحفوظ. فإذا ما رأت نفسها قد الحمد لله بدأ هذا الحفظ بالمراجعة هذه بالثبات، خلاص تجعل لها خطا للمراجعة لا ينتهي منها طول حياتها، وتبدأ بخط آخر وهو الحفظ والزيادة. Pertanyaan tadi, insya Allah jangan ngomong azab ya, insya Allah nggak diazab, ini malah kemuliaan. Insya Allah ijtihadnya, niatnya untuk menghafal, terus kesungguhan yang sudah diberikan untuk menghafal itu akan menjadi timbangan amal tersendiri yang mulia, insya Allah. Jadi tidak ada azab, bahkan dikasih ganjaran yang mulia, insya Allah. Cuman sekarang mungkin butuh untuk memanage lagi atau merapikan lagi hafalan-hafalannya itu, memberikan waktu yang efektif atau menyusunnya dengan rapi sistemnya. Tadi Syekh memberikan permisalan, misalkan punya hafalan lama yang mau dimutkinkan itu 10 juz. Nah, bagaimana cara merapikannya? Setiap hari misalkan di murojaah setengah juz, berarti 10 juz butuh waktu 2 hari untuk butuh waktu 20 hari untuk murojaah. Jadi setiap hari setengah juz, kemudian besok murojaah lagi setengah juz, tapi sampai diikutkan yang lama seperti itu. Kemudian nanti sudah sampai 20 hari, sudah selesai ini 10 juz, kemudian nanti hari selanjutnya itu 1 juz. 1 juz, kemudian terus 1 juz, 1 juz, 1 juz, selesai ini 10 juz, kemudian tambah porsi lagi. Selanjutnya itu 2 juz, 2 juz, 2 juz, 2 juz. Insya Allah dengan metode seperti ini akan mengembalikan kemungkinan hafalan itu. Seperti ini terus sambil nambah sambil nambah hafalan baru, sambil murojaah yang seperti tadi. Jadi terus diulang, insya Allah nanti akan sampai pada tahap selesai 30 juz dan mutqinah. Kalau dari awal dirapikan seperti ini, insya Allah. Terus pertanyaan kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah menjaga Syekh dan keluarga, amin. Afwan izin bertanya, bagaimana sebaiknya kita mengajarkan anak menghafal Al-Quran mulai dari bayi hingga usia 10 tahun? Jazakallah. أستاذة، كيف نعلم أولادنا بحفظ القرآن من بداية صبيانه إلى 10 سنوات؟ جزاكم الله خيرا كثيرا. هذه ما شاء الله السنوات الذهبية لحفظ القرآن الكريم. هذه هي السنوات الذهبية، العمر الذهبي لحفظ القرآن الكريم من 5 سنوات أو من 3 سنوات إلى 23، حيث يكون خط الحفظ صاعدا، ثم بعد 23 يبدأ خط الحفظ بالنزول وخط الفهم في الطلوع. لذلك سنوات العمر الذهبية منذ أن يكون الطفل صغيرا حتى 23 عاما، هذه السنوات تشتغل فيها تحفيظ الطفل للقرآن الكريم، لا سيما في السنوات العشر الأولى، لأن عقله ما زال نظيفا، ماسي برسيه ما شاء الله، ماسي كوسون، ما فيه ولا شيء. تجعل له جدولا للحفظ وتتخذ معه وسائل عدة. هذه الوسائل موجود للأطفال في تحفيظ الأطفال عدة وسائل حتى يتقن حفظ القرآن الكريم، ولكن أيضا تحافظ على مراجعته لئلا يصاب بالإحباط إذا أكمل الحفظ ثم جاء ليراجع فإذا به يحفظ مرة أخرى. Masya Allah, pertanyaannya bagus ya. Memang usia bayi ya, usia
atau 5 sampai 23 tahun itu adalah momen-momen yang sangat berharga untuk hafalan lagi kuat-kuatnya. Jadi ini adalah golden age ya, usia keemasan untuk menghafal. Jadi yang punya bayi khususnya dari 3 sampai 10 tahun itu benar-benar dimanfaatkan untuk memberikan metode penghafal. Sudah banyak sekarang ya, berikan waktu untuk menghafal setiap harinya, tapi jangan lupa juga merojaah, karena hanya sekedar menghafal dia akan cepat numpuk hafalannya, tapi ketika kita kembali untuk di juz awal lagi itu sangat susah karena tidak adanya murojaah yang kuat. Jadi bisa dibuatkan metode tertentu dipilih, sudah banyak caranya ya. Tapi jangan lupa murojaahnya juga harus dikuatkan supaya nanti hafalan yang kuat itu juga murojaah yang kuat. Karena manusia ini juga ilmu baru ya. Manusia itu di saat usia pertama sampai 23 tahun itu menguat hafalan, kemudian nanti usia 24 sampai ke atas itu menguat pemahaman. Jadi manfaatkan momen-momen kuatnya hafalan ini, kemudian nanti saat dia sampai ke pemahaman yang kuat, Masya Allah sudah punya hafalan yang kuat, juga punya pemahaman yang kuat. Seperti itu, jadi lebih beliau tekankan ke tetap milih metode yang cocok, dan jangan lupa murojaahnya juga dikencangkan supaya hafalannya kuat dan mutqin. Insya Allah kita pilih pertanyaan terakhir, pertanyaan ketiga. Bagaimana jika kita sudah terlanjur banyak kesalahan dalam menghafal karena tidak berguru pada guru yang mutqin dan juga terlanjur menghafal sendiri? Hada sudah asbaha hifzuha tirul khata bisa babi al-muallim laysat mutqina jiddan wa aidan hafizat hifzan katsiran li nafsiha min nafsiha biduni muallima. كيف نصلح هذه نحل هذه المشكلة لأن قوية هذا الخطأ من بداية تبدأ من أول، لكن أيضا لا تنسى الذي حفظه، تسمعه دائما هذا الحفظ، كل يوم تسمع جزءا كاملا أو نصف جزء حتى يثبت في عقلها وفي قلبها. ولكن تبدأ بمرحلة أخرى مع أستاذة متقنة، لا سيما والحمد لله الآن ليس كما أول، الآن أصبحت الأستاذات المتقنات كثيرات الحمد لله، تستطيع أن تتفق مع أي أستاذة تدخل في أي حلقة، الآن حلقات أونلاين تستطيع أن تدخل في أي حلقة وتبدأ معها حفظا جديدا من البداية، بحيث تحفظ معها وتبدأ هذه البنود التي ذكرناها من التصحيح إلى التسميع إلى حفظ الجديد، مراجعة الجديد إلى مراجعة القديم. Masya Allah. Jadi untuk ada yang permasalahan seperti ini ya, kesalahan hafalannya sudah menguat. Jadi saran Syekh itu harus diulang dari awal lagi dengan guru yang mutqinah. Tapi untuk hafalan yang lama ini sudah tetap diperdengarkan terus, didengar bacaan-bacaan yang murotal atau dibaca lagi terus-menerus dengan bacaan yang benar, atau mendengarkan bacaan-bacaan murotal, banyak mendengar bacaan-bacaan yang benar. Jadi tetap ditilawah yang hafalan lama itu sambil diperbaiki. Tapi untuk sistem itu beliau sarankan dirombak lagi dari awal supaya lebih baik lagi dari awal, dengan cara ikut yang tips yang tadi, yaitu pertama dibacakan di depan guru, kemudian guru mengislah, kemudian kita mulai menghafal, kemudian kita punya murojaah jadidah, kemudian kita punya murojaah qadimah, murojaah lama, murojaah baru. Seperti itu terus. Jadi insya Allah kalau ikut tips ini bisa memperbaiki semua lagi bacaannya. Dan untuk hafalan-hafalan yang lama tadi sudah terlanjur itu diganti sistemnya, tapi tetap banyakin tilawah dan banyakin mendengar ya, istima' ila tilawatil Quran. Insya Allah ini akan menjadi solusi yang sangat luar biasa ketika kita ingin memperjuangkannya, insya Allah. Wallahu a'lam. Jazakumullah khairan katsiran. Minni selaku mutarjimah, mohon maaf apabila ada kesalahan penyampaian. Jazakumullah khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Subhanallahi 'adada ma khalaqa. Subhanallahi mil'a ma khalaqa. Subhanallahi 'adada ma fis samawati wa ma fil ardh. Subhanallahi mil'a ma fis samawati wa ma fil ardh. Subhanallahi 'adada ma ahsa kitabuh. Subhanallahi mil'a ma ahsa kitabuh.
سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. سبحان من ذكره شرف للذاكرين، سبحان من شكره فوز للشاكرين، سبحان من حمده عز للحامدين، وطاعته نجاة للمطيعين. إلهنا وخالقنا ورازقنا، يا من لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بخدمة عباده، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا ببره. يا ذا العز والجبروت، يا مالك الملك والملكوت، يا من أمنت يونس في بطن الحوت، ونجيت موسى في التابوت، وحفظت الحبيب محمدا بنسيج العنكبوت. سبحانك أنت الحي الذي لا يموت. نسألك اللهم بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك، أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وسابقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم واجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم لا تهجرنا بعد وصلك، ولا تبعدنا بعد قربك، ولا تكربنا بعد روحك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ومن عضال الداء ومن خيبة الرجاء ومن السلب بعد العطاء. اللهم لا تحرم المسلمين وبلدانهم الأمن والأمان. اللهم أعزهم بالإسلام. اللهم احفظ المسلمين وأوطانهم وأكرمهم وبلدانهم. اللهم الطف بنا وبهم في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم وارحم من كان منهم ميتا واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون. اللهم أعنا على بر والدينا وأزواجنا، اللهم واجعلنا بارين لهما واصلين لهما. اللهم أعنا على الطاعة لهما. اللهم وأطب لهما كلامنا واخفض لهما جناحنا. اللهم واجعل لوالدينا اللهم واجعلنا لوالدينا وأزواجنا هينين لينين سمحين حبيبين يا رب العالمين. اللهم أغثنا بصلاح أولادنا وشبابنا وأزواجنا. اللهم اجعلنا وإياهم فخرا للإسلام والمسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر رأيي وضعف عملي وافتقرت إلى رحمتك. اللهم وما قصر عنه رأيي ولم تبلغه مسألتي ولم تبلغه نيتي من خير وعدته أحدا من خلقك أو خير أنت معطيه أحدا من عبادك
فإني أرغب إليك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وتحنن على سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد صلى الله عليه وسلم عدد ما خلقت وملء ما خلقت وعدد ما في السماوات وما في الأرض وملء ما في السماوات وما في الأرض وعدد ما أحصيت به كتابك وملء ما أحصيت به كتابك وعدد كل شيء وملء كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.